Ladak tong deko. Lalu pini ladak World Environment Day 2026 mate Somindar Warmon Arani labang su ka organize pon ladak KSC Inglong Pho HDP branch lapen KSC Lamding Road HDP branch anparta Borjan Digital News Forum latum jointly si organize lo kasi la solong iltum ladak chief guest saman pen nili nang chitong dun long pot ning sampek lo choropar pek lo la sila solong nang chitong dun itong wang rapet non hedjong hikipon Borjan Development BDC mate Borjan Development Committee chairman alangi kaman diso ke hai la pen itong wang rapet kapta general secretary ke hai songbe la pen KSA Central Committee General Secretary Lamding Road alangi diso churon ke hai la pen adak Bukajan District Committee long Dun Mai Phu yalang li samen diso ke hai lapen ladak aslong long tiri teron ke hai penceng lok ladak itum buhan nang chak alang tum buhan chorowek ni alang li mirjeng English ME School headmaster Noran Tewan sar lapen tu alang li long chirap dun hai tup lapen kyong dung ladak students lapen teachers tum do lapen aluhi aman pen kyong dung dolo lalu pini lake ekdom mepik lo yalang tum pini organize pon lapen itum dak tingkirong sami pon lo anpata labol environment long kasih tolong si plastic free mate less plastic use aput hat lapen ke labang so plantation labang so aput hat alang tum dak school HDP mirjeng English ME School lapen high school tum alang tum non procession kita medam lo alang tum lalo alang tum ladak eco youth club dak tado HDP English School long tala sera tumpen alang tum kadog we chirapsi non alang tum HDP hitian alang tum non procession dami bom lasi lapuson kewang ilang apor kami alang tum organize pon pen mesen labang su tum HDP mate Borjan Hawarpan klempon bom jelang pusini ning thelo lapen inil tum nadak pini chitong nun kadog we atungan sami alang tum nung kaki tami chirap itu do pusi ini lam cicag